Изеннер, пістің аарлығ кӧрігҷілер, исчеткен чон. Я, піс «Асхыч чіме» лекторийның тоғызын узаратчабыс. Пӱӱн пістің чоох парар, мин сағынчам, хакас чонның культуразында ол чоохты тоозары сидік тее полар, я, пістің алыптығ нымахтаңар. Аннаңар, мин сағынчам, мында алыптығ нымахха чарыдып нинҷе-нинҷе лекция иртірерге чарир, я, аннаңар чоохтазарға чарир. Пӱӱн піске позының чооғын апарча филология наукаларының кандидаты Надежда Чистобаева. Надежда Степановна, сірерге сӧс. Алғыс. Так. Хайда, а ты, так, неудобно, наверное. Пӱӱнгі пістің лекцияда мин кемненчеткенде кӧмес пасха темадаңар чоохтирға сағынғам. Че пӱӱн мин ӧӧнінде чоохтап пирем, хайдағ піс алыптығ нымахты істесчетсе, хайдағ пістің сидіксіністер, тілбестіг итчетсе, хайдағ сидіксіністерні піс тоғасчабыс, я, и хайда ӧӧнінде ол алыптығ нымахтың мин поэтиказын істесчем. Аннаңар пӱӱнгі кӱн, пӱӱнгі лекцияда мин ӧӧнінде аннаңар чоохтирым. Тус халза, идӧк мин планға турғыс салғам. Амғы парчатхан тоғыс, секторда грант хоостыра иділчеткен тоғысты, ниме, мин тимнепчем, чардых ол фольклордың кічіг жанрларына, я, чарыдылған. Аның хай пірее сидіксіністерін кӧзіт пирерім слайдта, хайди піс тілбестепчебіс, паза хайди олар пӱткеннерін, ниме, на орыс тілінең чоохтаза, кӧбізі тоғасча звукоподражательный сӧстер хоостыра, я. Аны мин сірерге слайдта кӧзіт пирерім. Че пастағызын алыптығ нымахтаңар, ну, нимедір ол, піс прайзы, піди сағынза, пілчеңге тӧзібіс, че хаҷан алыптығ нымахты холға алзабыс, хаҷан хығырып пастапчатсабыс, пастағы ох стихотворный строказынаң пістің сидіксіністер пасталча, я, хайди тілбестеп аларға. Сӧстер прай таныстығ даа полза, че ӧӧнінде. Че ол тілбестерге уғаа сидік. Аннаңар пістің хакас чонның астағы поэзиязында піс пілчебіс, я, аймах пасха сарыхтар, оларның иң улуғ, иң артых сидік че паза хынығ ол алыптығ нымах. Алыптығ нымах хакас чонның пазылбин пӱткен творчествоның иң не пӧзік чидии полча. Чонның астағы поэзиязы хайҷы нымахчыларның хайраллаан сылтаанда амғы тусха читіре чітпин, ундудылбин халды. Чонның пазылбин пӱткен творчествозы кізінің чуртазының тӧреенінең ӱреенге читіре палғалыстығ полча. Алыптығ нымахтарда чонның чуртазындағы сидік чуртастаңар, алыптар чир-суун арачылапчатханнаңар, ыырҷыларның тоғыр кӱресчеткеннеңер, алыптарның чиңізінеңер алғым чоохталча. Алыптығ нымахтарны хайҷы нымахчылар хайлап, чатхан саап, алай ба хомыснаң ысчалар. Анатолий Константинович Стоянов хаҷан «Ай Хуҷым» алыптығ нымах тимнелчеткенде, ол істескен кӧс саринаң кӧрген, я, ол алыптығ нымахты. И ол хап орта пасча, алыптығ нымах толдыразынаң халар ӱчӱн, тӧлдең тӧлге халар ӱчӱн, я, паза аны хайди оңнир ӱчӱн, я, кирек ӱс ӧӧн киректелче, ӱс ӧӧн ниме киректелче. Ол хайҷы нымахчы, я, хай и паза чатхан. Вот хайзы даа чох полза, пу ӱс ӧӧн, хайди, составляющий, ну, тіпче, я, алыптығ нымах ол толдыразынаң читпес. Аны Анатолий Константинович «Ай Хуҷымны» тимнепчеткенде, кӧ істесчеткен разделда пас салған. 1994 чылда, вот, хайҷы нымахчылардаңар чоохтаза, чарыхха сыххан кинде «Сказительство» тіп адалча. Аны тимнеен Альберт Лорд. Ол кинде хайди теория теория чіли пазылған, я, алыптығ нымахтардаңар хайди. И анда Лорд пасча, хайҷы-нымахчы поларының ӱс ӧӧн стадия анда пар. Оларны матап сизініп, ӱгреніп, ол хайҷы-нымахчыларның тоғынып, пазып, істесіп, я, ол андағ таныхтапча ӱс стадия, ӱс пӧлік, я. Пастағызын хаҷан олған тузында полар хайҷы-нымахчы, ол позы даа оңнабин, но піс пілчебіс, я, мының алнында алыптығ нымахтарны кічігдең ала прайзы исчеңнер, телевидение ниме чох полған. И ол олған тузында полар хайҷы-нымахчы постары даа оңнабин, сизінмин, олар ол алыптығ нымахтарны истіп, олар аның хайди пілчеткенін, я, хайдағ алыптар пар, оларның аттары, хайдағ чирлер пар, олар аны постарына, пос алынҷа сизініп, олар аны хайди сизініп, прай сағыстал чӧрҷеңнер, че амда олар аны хайлабин, постарында ла тудын, и олған тузында, піс пілчебіс, иди алыптығ нымахтарны кӧп искеннерде, оларның репертуарлары даа андағ алғым. Ну, кӧзідімге, аны соонаң. Ікінҷізі, хаҷан сарбах туста, вот кічігдең, кічіг туста олар аны исчелер, олар хайди пӱдізі хоостыра ол алыптығ нымахтарны, я, олар аны сағыстал чӧрчелер, хайдағ алыптарның аттарын, хылыхтарын, ол нимелер прай паста тудып, анаң ікінҷі стадияда хаҷан олар аны постарының нанҷыларының алнында чоохтап кӧрчелер, пастапчалар, я. И пір алыптығ нымахты пастағызынаң ала тооза чоохтап, ыс чоохтап салзалар, я. Че хоза олар андар алдыра мотивтерді кӧрчелер, я, олар исчелер же мотивтерді кирчеткеннері, хайдағ-да наа сюжеттер полчатханын, я, вот ол ікінҷізі. Ну, а вот чоохтирға кирек, кем, а ӱзінҷі стадиязы хаҷан хайҷы-нымахчы чибіргі, ну, піс чуртас чолларын хайҷы-нымахчыларның кӧрзебіс, вот Семён Прокопьевич Кадышевтің, Пётр Васильевич Курбижековтың, Макар Константинович Добровтың, я, пасхазының даа, Апанис Бурнаковтың, піс хаҷан оларның чуртас чолларын істезебіс, анда кӧбізі 20 час ас парза, ас парғанда, олар чон алнына сыхханнар. Вот, и мында Лордтың теориязы хоостыра уғаа чахсы килісче. Хайди орта ол. Вот Семён Прокопьевич Кадышевтің сах иди полған. Ол 25 частығда пастағызын аудитория алнына сыххан. Уже, ниме, хайҷы-нымахчыларның алнында. Аның алнында хайди пол парған. Ол, мин чоохтапчам, ол позының нанҷыларына, я, хайди оңнаан, хайди пілчеткенін, алыптығ нымахтарны читірген. Аны 25 час полғанда, ол абазының харындазы Сло Кадышев ағаа тіпче, сурынған: «Син мағаа алыптығ нымах ыс пир». Семён Прокопьевич уғаа оларны чалтанған, ол Сло Кадышевті піс пілчебіс, уғаа саблығ хайҷы-нымахчы полған. Анаң Семён Прокопьевич ағаа алыптығ нымахты прай толдыразынаң ыс пирген. Сло Кадышев, пістің чон, азынҷых чон, тың махтабас чон, Сло Кадышев аны иптеп чоохтаан. Че амды син аудитория алнында, кізілер алнында алыптығ нымахты ызарға сағаа чарир. Анаң сығара Семён Прокопьевич алыптығ нымахтарны уже аудитория алнында, хаҷан нымахчыларның аалдаң аалға чӧріп, ол уже алыптығ нымахтарны, ол позының репертуарын алғыдып, я, ол пасхан. Хаҷан нымахчылар, хайди олар постарының репертуарларын алғытчаңнар, я, піс пілчебіс, литературада аннаңар кӧп пазылығ. Пір хаҷан нымахчының алыптығ репертуарын кӧрзе, я, піс пілзебіс, кем аның ӱгретчізі полған, а хаҷан нымахчылар олар хайди дее, ниме, адапчалар постарының ӱгретчілерін, кемнең олар искеннер. Олар хаҷан даа тіпчелер, мин, мин тіпчелер, олар аны, ол хаҷаннаң тӧлдең тӧлге парчатхан, я, традицияны, олар аны улуғласнаң постарының ӱгретчілерін адапчалар, кемнең, а ол хаҷан нымахчы кемнең искенін, ол иди парча, хайди піс чӧстімзе, хайди пістің родтардаң, я, вот, хаҷан нымахчыларны иди улуғлап, олар адапчаңнар. Хаҷан нымахчылар улуғларының истіп, сағыстарында хайраллап чӧргеннері, анаң наа тӧллерге хайлап ызып, оларға наа тыныс сыбыра кир турғаннар. Сарығ Хоңдайның алыптығ нымахтарда пір ӧӧн матыр полча. Кӧбізін алыптығ нымахтарда алыптарның ӱс тӧлі хоосталча. Полған на тӧлнің позының матыры полча. Валентина Евгеньевна Майнагашева ол алыптығ нымахтарны істесчеткенде, чоохтирға кирек, піс чӧс, ниме, хаҷан алыптығ нымахтар композиция хоостыра, я, ікі, ӱс чартыхха чарылча, пастағызын хаҷан пір ле алыптаңар алыптығ нымахта чоох парча, ікінҷізі хаҷан ікі тӧлдің, ӱзінҷізі хаҷан ӱс тӧл. Но чоохтирға кирек, хаҷан пір ле алыптығ нымах, ол иң, хайди тирге, улуғ, я, ол ам пістің халбанда андағ алыптығ нымахтар. Валентина Евгеньевна Майнагашева аны, «Алтын Чағынны» істескен. Вот ол аны пастағы типке ол аны санапча. Піс идӧк аны чарасчабыс. Ікінҷі тип, я, ол пӱткен алыптығ нымах, пӱткен оңдайының хоостыра, ол андағ алыптығ нымахтар пістің кӧп, кӧбізін, ну, мин тирең Семён Прокопьевич Кадышевтің алыптығ нымахтарын істесчем, паза Апанис Бурнаковтың. Аннаңар мин адап пирерім Семён Прокопьевич Кадышевтің хайдағ алыптығ нымахтары істезілген. Хан Мирген, Сай Хара, Чабалах хан паза Алтын Хус, Хус азыраан Алтын Хус, я, Кӱн Тӧңіс, пасхазы даа. Вот пу алыптығ нымахтарны кӧбізін алыптарның ікінҷі тӧлінеңер чоох апарылча. Абазы адалча, я, алай ба алыптығ нымахтың, хайди, традиция хоостыра, пала чох полған орайға читіре, анаң соонаң алып тӧреп, аннаңар аны толдыразынаң алыптығ нымахта парча. Пу ікінҷі. Ӱзінҷі сюжет хоостыра мында хаҷан ӱс тӧл: ағазы, оолғы, пархазы, я. Саймон, Суразаков, Саймон Суразаков позының алтайский эпосты істесчеткенде, ол пу ӱзінҷі типті хайди паалапча, ол тіпче, полған на тӧл алыптығ нымахта, я, хайди толдыразынаң пирілче. Че пістің алыптығ нымахтарда андағ нимес. Ол пістің, піс ам ӱзінҷі пу типті кӧрзебіс, пістің пол парча, пастағызы Ну, кӧзідімге, Алтын Чӱсті алып алыбыстыр, я, Алтын Чӱсті. Пастағызы ол Ах ханнаң хада Ах Ӧлең, иҷезі-абазы, оларның пала чох полча, я. А ікінҷізін, хаҷан орай улуғ частығда полза, оларның Алтын Чӱс тӧріпче. Алтын Чӱс паза аның харындазы Хыйға Чикін. И піс пілчебіс, алыптығ нымахта пу Алтын Чӱс, аның, ол алыптығ нымахта ӧӧнінде аннаңар чоох парча. Аның харбазығларының, я, аның прай толдыразының, аның, ой, сӧс читір салдым. Ниме кӧзіділче. А ӱзінҷі чардығы ол Айсаланардаңар, Алтын Чӱстің олғаннаңар, Айсаланар. Вот пу ӱс типті кӧрзе, я, чоохтирға кирек, олар Алтын Чӱс толдыразынаң даа чоохталчатса, ол пу ӱс чардых, олар прай палғалыстығлар. Піс аны сюжетное звенья тіпчебіс. Владимир Яковлевич Пропптың термині. Сюжетное звенья тіп адапчабыс. Чонның сағызында хайҷы нымахчыларның аттары, оларның таныстығ, кӱстіг, чир-суун паза чон ӱчӱн кӱресчеткен махачы алыптары, алыптығ нымахтың хоос тілі чонда хаҷан даа ундудылбинча. Хакасиядағы тіл, литература паза тархын наука істезігліг институдының рукописный фондында 200 артиинаң сығарылбаан холдаң пазылған алыптығ нымахтар хайраллалчалар. Че ідӧк чӱсче алыптығ нымах холда халған. Аны ӧӧнінде Валентина Евгеньевна піске пазарға киліспеен алыптығ нымахтар. Че Валентина Евгеньевна уғаа кӧп экспедицияларға чӧріп, ол тіпче, холда пірее чӱсче алыптығ нымах халған полар. Ачырғасха, пӱӱнгі кӱнде піс пілбинчебіс, ол алыптығ нымахтар пар ба алай чоғыл ба. Пӱӱнгі кӱнде экспедиционный материаллар хоостыра, а піс пілчебіс, пастағы экспедиция институт тӧстелгеннең ала 45 чылда пасталған, я, алыптығ нымахтар, мин санаанда, 117 хайҷы нымахчының пазылтыр. Ну, то есть, 45 чылдаң пасти, я, и экспедициялар, хаҷан пу комплексный экспедициялар полғанда, хаҷан алыптығ нымах чонда чуртапчатханда, хаҷан хайҷы нымахчылар кӧп полғанда, пістің рукописный фондта 117 санаам. Но мин сағынчам, ол сан хап орта полбас, ноға даңар. Пӱӱнгі кӱнде піс 2016 чылда, я, Таштып аймағынзар чӧргебіс, паза Асхыс аймағына чӧргебіс. Анда піске хайҷы нымахчылар даа адааннар, хайлары пічікке кірбееннер. 2018 чылда Пии аймаанда піс идӧк пасхабыс, адааннар піске хайҷы нымахчыларды, хайзылары чоғыл. Аннаңар мин сағынчам, 117 ол хайзылары пічікке кір парған. Пістің рукописный фондта парлар. Хайҷы нымахчыларның аразында чонның араласта полғаннар мындағ чайаачыбыстар: Матвей Ефимович Балахчин, Семён Прокопьевич Кадышев, Пётр Васильевич Курбижеков, Макар Константинович Добров, Комотай Антонович Бастаев, Иван Семёнович Райков, анаң даа пасхалары. Вот ам килер чыл піс пілчебіс, я, Семён Прокопьевич Кадышевтің танылығ, я, 20 чылда танылығ чылы, 135 час толарҷых Семён Прокопьевич Кадышев. Пётр Васильевич Курбижековты чонда ээліг хайҷы нымахчы тіп адаҷаңнар. Анзы чон иң пӧзік пааланы полча. Ол сағызында 100 азыра алыптығ нымах ал чӧрҷең. Прай оларны матлама пілҷең. Ол ох туста ол кӧп пілген нымахтар, кип-чоохтар, тахпахтар, сарыннар. Пётр Васильевич Курбижековтың пазылған алыптығ нымахтарны пістің чон чахсы пілче. Алтын Арығ, Ай Хуҷын, Ікі ах ой хулун, Ах сабдар аттығ Алтын Сыйзың, ысхан 2009 чылда халғанҷызы, я. Ол ысхан алыптығ нымахтарның тілі иптіг, сіліг, пай. ХакНИИЯЛИ-ның рукописный фондында Пётр Васильевичтің 19 алыптығ нымах пазылған. 15 алыптығ нымахты ол позы пазып, институтсар почтанаң ысчаң полтыр. Аны мин рукописный фондты санаам. Че Валентина Евгеньевнаның кӧмес саннары пасха, ол тіпче, рукописный фондта 20 артиинаң алыптығ нымах Пётр Васильевичтің. Ну, мин сағынчам, піс аны кӧрербіс. И чарымызынҷа ол позы пасхан, ну, мында пістің саннарыбыс тӧӧй. Ну, мин санап салғам, 15 алыптығ нымахты ол позы пасхан. Чоохтирға кирек, сынында, пу экспедициялар пасталғаннаң, я, алыптығ нымахтарды аймах пасха кізілер пасхан, піс пілчебіс, ӱгретчілер, я, научный сотрудниктер пасхан, студенттер пасханнар, хайҷы нымахчылар постары пасханнар, туғаннары пасханнар. Анаң ары Пётр Васильевич позы пасханы ол уғаа пӧзік, ол и кирек. Ноға даңар піс пілчебіс, хаҷан ХакНИИЯЛИ-зер хайҷы нымахчыларны хығырҷаңнар пазарға. И хаҷан Алексей Иванович Янгуловты хығырғаннар ХакНИИЯЛИ-зер алыптығ нымахты, Ханым Хан Толайны, Ханым Хан Миргенні пазарға, анкетада ол рукописьте заметка пазыл партыр. Ал пу алып Ханым Хан Толай, Ханым Хан Мирген ХакНИИЯЛИ-да пазылған, че хайҷы нымахчылар, піс пілчебіс, ну, унаға даа пасты піди, аалдағы чуртас городтағы чуртастаң пасха, маң чох, я, хайдағ-да тоғыстар, а хаҷан піди экспедиция килзе, оларны итчеткен тоғыстарынаң, хайди тирге, итчеткен тоғыстарын сайбабызарға, алай оларның хайдағ-да постарының планнары, я, а мында экспедиция килзе, оларнаң хада чоохтазарға, оларға тус кирек. И олар, хайди, хай пірелері хынминчелер чоохтазарға, тимде ниместер, олар уйатчалар, я. И мында хаҷан олар ХакНИИЯЛИ-зер алдыра Алексей Ивановичті хығыр килгенде, ол идӧк позының, сынында пу хынығ алыптығ нымах. Че ол алыптығ нымахты, я, толдыразынаң пірдее ыс полбаан. Ол ундут салған килкім кизектерді, кӧзідімге алыбыза. Хайди ағаа чоохтап, улуғлар чоохтап пирче, хайда аның полар, ну, полар ипчізі, я, хайдар парарға кирек че. И вот ол кизек пӱкӱле сых парған, пӱкӱле чоғыл рукописьте. Аның соонаң хаҷан Алексей Иванович аны пазып, пазох ол аны прай пазыл парғанда, хығырғанда, ол хомзынған, нинҷе кӧп ниме пазылбин парған. А ещё чоохтирға кирек, но мин адабассым, кем ол алыптығ нымахты пасхан, ол хайҷы нымахчыға чоохтап пирген. Мин, тіпче, пастағызына, кӧнізінең, мин пастағызына хызыл диалектінең алыптығ нымахты пасчам. Мағаа сидік. Ол иди чоохтап, хайҷы нымахчыға чоохтаанда, Алексей Иванович хайди иткен, ол сӧстерні орта адирға хызыл диалектінең нимес, а литературный тілдең орта адирға кӱстен, я, ол алыптығ нымахтың сілии, оңдайы, сюжеттері хызырыл парған, мотивтер идӧк хызырыл парған, я, устойчивый выражениелер, то есть алыптығ нымах толдыразынаң пазылған полза, хаҷан ол, піс чӧрчебіс привычный обстановкада, ол саңай пасха поларҷых. А мында Алексей Ивановичтің пу алыптығ нымах иди пазыл парған, я, и піс пілчебіс, ол ла нимес, піс пілчебіс, Пётр Васильевичтің Курбижековтың даа андағ алыптығ нымах пар, я, хаҷан тіпчелер, а сірер піске пу сюжетті суранғаннар научный сотрудниктердең пасханда, кӧмес алғыдып чоохтап пиріңер, я. И анда кизек парох, хаҷан Айдолай. Хаҷан алыптығ нымах прай пазыл парғанда, сынында аның стихотворный строкалары даа хызырыл парған. Аннаңар піс кӧрчебіс, что хаҷан алыптығ нымахтарны кем пасча, я, пір саринаң, хаҷан научный сотрудник пілче, хайди пазарға, хайди чоохтазарға, я, хаҷан студенттер пасча, хаҷан туғаннары пасча, хайдағ. Аннаңар и чоохтирға кирек, ол хайа, я, алыптығ нымахтың, хаҷан олар ещё алыптығ нымахтасчатса, хайдаң, я, читірчелер. И мында алыптығ нымах хаҷан прай хызырылчатса, ол сіліг прай чіт парча. А Семён Прокопьевич, так. Ну, хысхаҷахти Пётр Васильевич Курбижековтаңар. А Семён Прокопьевич Кадышев, ол идӧк ізебі чоох паза іліг хаҷан нымахчыға саналча. Аның репертуарында Пётр Васильевич Курбижековтаңар тиңнестірзе, 31 алыптығ нымах. 21 алыптығ нымах пічікке пазылған. 10-ы ла пазылбин халған. Аның репертуарында нымахтар, аймах-пасха кип-чоохтар, тахпахтар, кибірліг поэзия, анаң даа пасхазы. Чоохтирға кирек, мындағ улуғ репертуар полза даа, чайаачы кізінің чӱрее алыптығ нымахтарға чатхан. ХакНИИЯЛИ-ның рукописный фондында Семён Прокопьевич Кадышевтің пазылған, че ам даа чарыхха сыхпаан, пӱӱнгі кӱнге санаанда 14 алыптығ нымах. Семён Прокопьевич Кадышев ысхан алыптығ нымахтар кӧбізі чарыхха сыххан, я. Вот, піс пілчебіс, оларның аразында «Албынҷы», «Тоғыс хулас сунығы Ах Ой аттығ Алып Хан», «Кӱміс ханаттығ кӧк пора аттығ Кӱн Тӧңіс», «Ай Хуучин», «Алтын Арығ», «Хан Кичегей». Семён Прокопьевич Кадышев хайҷы нымахчылар родынаң сыххан. Кічігдең сығара ол оларның аразында ӧскен. Аның пабазы Прона Кадышев идӧк саблығ хайҷы нымахчы полған. Ол позының кічіг оолғыҷағын кӧп нимее ӱгрет салған. Кічіг оолах пабазынаң хада прай чирде хада чӧрҷең. Пабазынаң искен алыптығ нымахтар соонаң Семён Прокопьевичтің репертуарына кіргеннер. Идӧк аның ӱгретчілері полғаннар Хара Матпый Балахчин паза Хара Чакым, паза анаң даа пасхалары. Семён Прокопьевич оларның сіліг хайларын истіп, пай хоос сӧстеріне морсынып, оларға турыстығ поларға кӱстенҷең. Семён Прокопьевич пасха-пасха хайҷы нымахчыларны истіп, сыбыра сағызын пайып турҷаң. А піс пілчебіс, Семён Прокопьевичті кӧп Татьяна Григорьевна Тачеева пасхан, ол аның тайызына килісче. И пу 50-60 чылларда сыххан сборниктерді кӧбізін Татьяна Григорьевна тимнеен, я. Аның 85 чазына, Семён Прокопьевичтің 85 чазына толчатханда, Татьяна Григорьевна статья пасхан, хайди Хара Матпый Балахчинны истіп, Семён Прокопьевич хайхан, я, ол чиит ам даа, ол аны хаҷан Алтын Арығда Балахчин ысчатханда, хаҷан Алтын Арығ ӱлер тузы читкенде, хайди ол аны сағыссырап, я, пичеліп, ол аны Балахчин иди читірген, аның соонаң чоохтап табылбин чатханын тастап, саңай ылғабысхан. И Семён Прокопьевич Кадышевтің ол хаҷанға даа чӱрегінде халған, хайди алыптығ нымахты ысчалар, хайди алыптарға пичеліп, я, оларға полызып, хайҷы нымахчы чоохтап табылған алыптығ нымағын. Макар Константинович Добров, хысхаҷахти вот Семён Прокопьевичтеңер, я. Макар Константинович Добровтың репертуарында 30 алыптығ нымах. Олаңай нымахтар, аймах-пасха кип-чоохтар, кибір-чозахтар чахсы пілҷең. Чарыхха сыххан хай пірее алыптығ нымахтары аның чонда иң піди пілчеткен, наверное, «Алтын Чӱс» паза «Тӱбін чонның пазы Тӱлгӱ Хызыл Алып хыстаңар», «Хан Позырах аттығ Хан Мирген», «Алып Айдолай». Че кӧбізін чарыхха сыххан аның пазылған 50 чылларда, 60 чылларда Нымахтар, кип-чоохтар, ол нымахтар, кип-чоохтар, я, ол 50-60 чылларда кӧбізін аның сыххан. Таныхтирға кирек, хай пірее нымахтарның, кип-чоохтарның варианттары пір Николай Фёдорович Катановтың сығарылған тоғызында «Образцы народной литературы тюркских племён». Вот піс кӧрчебіс, ам хайди тӧлдең тӧлге парчатханын. То есть уже вот хайдағ мында: «Ат палазы Хубай хус», «Алтон тайма», «Тӱптестірген ипчі», «Пайнаң паза чылан», «Хазинаның килін». Че ачырғасха, кӧбізі алыптығ нымахтар Семён, ой, Макар Константиновичтің пазылбин халған. Піс пілчебіс, Макар Константиновичтің алыптығ нымахтарын хығырарға уғаа хынығ, аның хоос тілі уғаа пай. Піди тиңнестірзе, Семён Прокопьевич Кадышев ол кічігдең ала, вот мин чоохтаам, я, абазынаң хада тайғалап чӧріп, ол пістің чир-чайаанның сілиин кӧріп, аның, хайди, алыптығ нымахты, чир-чайаанның ибіркізін уғаа сіліг паза толдыразынаң пирче. А Макар Константинович, ол аның, идӧк, если піс зачин тізібісче кӧрзебіс, аның андағ ох пай тілі. Че Макар Константинович алыпты хаҷан харбазарға парчатханы же. Вот аны хығырза, Макар Константиновичтің, ол уғаа хынығ, уғаа толдыразынаң паза аның позының алыптығ нымахтарында, я, найлы кӧп варианттар. Піс вот кӧрчебіс, хаҷан ол алай ба аңнап парчатса, аңнап парчатса, аның алып аңнап парчатханза, піс аны тіпчебіс мотивировка выезда, вот анда мындағ сӧстер: тағ чағалии, тағ тӧзінде. Ну, ол прайзында даа пар. Но ол устойчивый выражениелерді кӧрзең, кізінің алнында, харах алнында піс кӧрчебіс тағлар, тағ тӧзінде суғ ахча, я, алай ба хысхы чайғы адабин, олар аны, ой, Семён, Макар Константинович аны сырларнаң, ниме, читірче: хыр, суғ хыр, вот андағ сӧстернең. Хаҷан нымахчыларның сылтаанда чон алыптығ нымахтарны хынып исчең, ӱнетін чыылысчаң. Хаҷан нымахчылар аалдаң аалға чӧріп, пасха устарны истіп, сағыстарын сыбыра пайытчаңнар. Ізее бе чох, хаҷан нымахчылар алыптығ нымахтың полтызын, пӱдізін, хоос тілін чахсы оңнап, оларның тузаларын піліп, ол хакастарның амғы тӧллеріне пурунғы чонның ис-пайын читірҷеңнер. Полған на хаҷан нымахчының ысхан алыптығ нымахтары постарының композиция, хоос, идейный пӱдізінең, кибеліг кибір-чозахтарға тудынғанының паза поэтический тіл пайының пасхаларынаң пасхалалчалар. Хаҷан нымахчының аймах эпический формулаларының, пик айланыстарының, сӧс пірігістерінің тузаланғаны произведениенің пірге полчатханын пірдее сайбабинчалар. Оламах ол фольклор чоохтың сілиин кӧзідерге полысчалар. Кӧзідімге алза, полған на хаҷан нымахчының позының удаа тузаланчатхан паза иң не хынчатхан хоос оңдайлары пар. Чоохтадым, я. Семён Прокопьевич Кадышев ысхан алыптығ нымахтарда удаа тоғасча сӧстер хоостазы, тиңнестіріглер, метафоралар, кипке чоохталған иптіг чоохтар. Алыптығ нымахтың кибеліг паза хоос системазын кӧрзе, пір тӧӧй оңдайлығ орыннар пар. Піс аны типические места тіп адапчабыс, я. Постоянные места, типические места, этнопоэтические константы. Оларның структуразында хайди даа устойчивый мындағ выражениелер паза кирек сӧстер поларға кирек. Анда даа ла олар тӧӧй оңдайлығ пір, тӧӧй оңдайлығ орын полар. Пӱӱн мин чоохтап пирерге сағынчам, хайди піс оларны алыптығ нымахтарда таап, орыс тіліне тілбестепчебіс. Полған на чонның алыптығ нымахтарында пос оңдайлығ поэтический фактуразы пар. Хаҷан піс тӧӧй оңдайлығ орыннарны кӧрчетсебіс, я, 2005 чылда чарыхха сыххан экспериментальный кинде «Указатель типических мест героического эпоса хакасов». Анда алты чонның пір тӧӧй оңдайлығ орыннары істезілген. Алтай чонның, я, бурят, тува, хакас, шор паза якут. Аны Евгения Николаевна Кузьмина темен, піс анда прайзы позыбыстың, полған на кізі позының пӧлігін темен, піс хакас пӧлігін тоғынғабыс, я, пістің, ниме, кӧргебіс, хайдағ пір тӧӧй оңдайлығ орыннар пар. И чоохтирға кирек, пасха-пасха хайҷы-нымахчыларның пазылған, я, пазылған даа полза, ол указательге олар прай килістірілер. Ноғадаңар, полған на алыптығ нымахта, вообще пу южно-сибирский тип эпоса тіпчебіс, я, піс Алтай, Тува, Хакасияның алып алза алыптығ нымахтарын. Пістің прай хайди пасталча, чир хаҷан чайылған, хайди чайылған, хайда алыптарның чирлері, я, вот ол нимелерді хоостыра кӧрзе, ол прай туваларда пар, алтайларда пар, пісте, ну, ол кӧбізінде пар, но мин ӱнінде пу южно-сибирский типтеңер чоохтапчам. Аннаңар пӱӱн мин толдыразынаң кӧзіт пирерге сағынчам, хайди піс аны зачин тіпчебіс, я, зачин ол алыптығ нымахтың пасталчатханы хайди, вот, хаҷан, хайда, хайди тӧстелгені, алып хайда чуртапчатханын, я. И вот чоохтирға кирек, Валентина Евгеньевна Майнагашева алыптығ нымахтарны істес, ол чоохтапча, піс пілчебіс, хайҷы-нымахчыларның хай піреелерінің ол зачин хысхаҷах полча, а піреезінің хайдар улуғ. Валентина Евгеньевна аны кӧнізінең палғастырча хайҷы-нымахчыларның устарының, я, таланттарының, вот. Но кӧзідімге алып алза, пістің алыптығ нымахтарда хысхаҷах зачиннер, ну, тоғасхан, 26 стихотворная строка, я, мин кӧрген, істескен алыптығ нымахтарда. Иң улуғ тоғасхан 59 стихотворная строка. Да, там ікінҷізі, ага. Там мин пу зачиннаңар чоохтирым, сірер кӧріп аларзар, піс хайди тілбестепчеткенібіс, пілчем, талазығлар полар, мин чарытчам, ниме, чарыспинчазар тілбестеглернің хоостыра. Чоохтирға сағынчам. Иннокентий Владимирович Пуховтың, ол якут эпосоведы, я, ол пасча якуттарның эпостарында, я, если мин тіпчем, пістің 26, 15, алай ба 58 стихотворная строка, а якуттарның алыптығ нымахтарында, ой, эпостарында, оларның 1758 стихотворная строка. Зачинда. Ох. Зачинда? Зачинда, я. Вот кӧріңер, хайдағ улуғ пістің хайди, я. А піс хаҷан кӧрчебіс пістің хайдағ зачин. И хайди ол пирілчеткенін, я, сағынчам. Хотя пістің хай пірее алыптығ нымахтарда піс кӧрчебіс пазох хай пірее варианттары пазох кирілчеткені, я. Аннаңар аны істезерге уғаа хынығ, и кӧрерге. Ну, просто сағын кӧріңер, 1758 стихотворная строка. Нимедең пасталча, я? Нимедең пастал? А? Пу, я, там мына пу зачин, нимес, мин хығырыбысхам, следующий слайд. Может, вслух хығырып пирерзер? Вслух, вслух. Вслух па? Онда, может, кӧг чібинчезер. А мин пеер паспаам, мин аны анда ла. Ага, че. Че мин пу тогда хығыр пирем, сірер истіңер. Чирі пасти пӱдірді полды, чизі пасти тазарды полды. Чирнің пӧзігі ах тасхыллары ӧскілеп парған турлап чададыр. Суғның чалбағы, ағын суғлары ах тасхыллардаң ағып тӱсчедір. Ах чазыларны тобыра ахлап, хара кӱнӧрте солас чададыр. Ойлар, хырлар ӧслеп парған, ойым кӧллер пӱтлебӧк парған. Ойым кӧллернің олох тӱбінде ой тарба палыхтар ӧслебӧк чадыр. Ағын кӧллерні хастада ах тирек ағас ӧслебӧк ысхан. Дальше. Ӧслебӧк ысхан. А сірер пу алҷаастарны, мин аны чоохтирым, сірер пу хакас текстінде кӧрбеен, орыс текст, тілбестігде. Анда, ниме, а мына мин чоохтирым. Ах тирек ағас ӧслебӧк ысхан. Кӱмӱс пурағлығ кӱнӧк пӱт парған, кӧлбее чирді чарыт турадыр. Алтын пурағлығ ай пӱт парған, алғым чирнің ӱстӱн чарыт турчадыр. Хан тигірнің парынаң хара пулуттар кӧзіп ойласча, хара чирнің сығы тартып, хара чирнің ӱстӱне кӧк от кӧлбее ӧс парчададыр. Ағаш тазы ӧслеп турадыр, час тайғалары мондылазып турадыр. Чирдің ӱстӱ чазылып, чарып пылаңмас тур. Чирдің пӧзігі арғалығ ах сын ӧзібӧк парған турып чададыр. Арғалығ ах сынның алтында суғның чалбағы ах талай суғ. Анда чалбайып, анда килейіп, ағып тӱзіп чададыр. Ағып чатхан ах талай суғ ағып парған чирінде ах ӧлеңнің ах чазылары анда мондылазып турлап чададыр. Кӧк ӧлеңнің кӧк чазылары анда найхалазып турлап чададыр. Ах ӧлеңнің ах чазыларында асхырлығ чылғы чайа тӱс парған. Ах одын оттап чӧрлеп чададыр. Хайди? Чӧрлеп чададыр. Чӧрлеп чададыр. Кӧк ӧлеңнің кӧк чазы, изебі чох кӧк мал чайылып, кӧк одын оттап чӧрлеп чададыр. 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 Чӧрлеп чададыр. Ағып чатхан ах талай суғны хастада халых албаты чоны хара пуруннаң чуртаан. Узы-пазы кӧрінмес улуғ аал, улуғ аалның кисті хыринда чирнің пӧзігі кимін паспас, кирім сын турып чададыр. Турып чададыр. Турып чададыр. Кирім сынның ӱстӱнде алты азыр пастығ ах хая. Харағызын айға чарып, кӱнӧрткізін кӱнге чарып турча. Улуғ аалдың ортызы чирде ханның-пигнің ах пайзаң ибі турчададыр. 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 Ибі турчададыр. Аха. Вот кӧрчезер, 59 стихотворный строка. И мында чоохтирға кирек, вот мында кӧрче, орныххан, ниме, піс алып чуртап чатхан чирі, я, и мында хайдағ таныстығ выражениелернең: ах талайның хазында, ах тасхылның алтында. Тус хайда ол прай ниме, ол киректер полчатханы, зачем-де ол формульный выражениенің амдығы тӧлнің алнында, пурунғы тӧлнің соонда. Чоохтирға кирек, хаҷан Александр Александрович Кенель Семён Прокопьевич Кадышевтің алыптығ нымахтарын кӧс айынаң кӧргенде, ол тіпче, Семён Прокопьевич позының алыптығ нымахтарында кӧбізін позы чиинде ал полза, анҷа кӧп вариант пирче тіпче. Ол Александр Александрович нале и ол аны позының сыххан тоғызында ол аны таныхтапча. Чоохтирға кирек, Семён Прокопьевич Кадышев, ол піс аны, ну, піди, піс пілчебіс, пасха чонның пар сказительские школы тіпчелер, я, но піс аны условно, піс аны всё равно, пістің ол пар, піс аны кирчебіс, ноға-даңар пасха полча. Вот ол кызыльская школа тіп, ниме, піс аны таныхтапчабыс, ноға диалекттер хоостыра кӧрчебіс, и хайдағ, хайҷы нымахчыларның ӱгретчілері, я, кем полғаннаң, кемнең олар чуртаста піди алызып чӧріп, ниме, алыптығ нымахтарны алғыдып, я, вот, піс олар, ол саринаң кӧр, поэтика саринаң піс оларны иди сказительская школа тіп адапчабыс. Мин чоохтаам, вот, Семён Прокопьевич Кадышевтің алыптығ нымахтарында кӧбізі вот чир-чайаанны, ибіре кізінің, я, хайди ол кӧрчеткені, оларны уғаа сіліг, вот, сірер позы чинде, ниме, истіп аларзар, хайди сіліг оларны пасча, хайди чуртапчатханы, я. Вот. Но нимедең пу зачин пасхазынаң пасхалалча. А кӧзідімге албаза, Семён Прокопьевич Кадышевтің ох пасха алыптығ нымағын, Сай-Хара. Сай-Хара ол, ниме, андағ улуғ нимес алыптығ нымах. Анда 26 стихотворная строка, я. А вот «Алтын хус азыраан Алтын хус», мында 59 стихотворная строка. Вот пу типическое место піс аны тіпчебіс, я, хайдағ пу нимелердең пӱткен, ол пастағызы тус, анаң піс кӧрчебіс, хайда чуртапчатханы, я, анаң аның ах ӱрге ибі хайдағ, я, паза хайди дее чоны адалча. Чоны, малы, я, адалча. Анаң кӧрчебіс хайди талай, талай хайдағ сайлығ, я, сайлығ, аал улуғ. А хаҷан хайыны, пу пасха алыптығ нымахта, Сай-Харада, я, хайыны хайди ол пасча. Алты азыр пастығ ах хайа, харағызын айға чарып, кӱнӧрткізін кӱнге чарып турча. Халых албаты чоны хара пуруннаң чуртаан. Улуғ аалдың ортызы чирде ханның-пигнің ах пайзың ибі турчададыр. Хан тигірнің парынаң хара пулуттар кӧзіп ойласча. Чирдің ӱстӱ чазылып, чарып палаңнас тур. Вот кӧрчебіс, я, хайдағ мында устойчивое выражение пар. Че ол пістің указательде ол прай танығлығ. Піс аны сан хоостыра прай ӱлестір салғабыс мында, вот, піс аны кӧрчебіс, пастағызы ол тус, я, ол пастағызы, анаң ӱзінҷізі пістің ол, піс аны чуртапчатхан чирі, я, хайда, анаң чон. А хаҷан малдың, мал хайди дее поларға кирек. Мал ол зачинге кірче, пазылча анда, кӧбізі асхырлығ, чылғы, асхырлығ чылғы, алай, ниме, саны полбас, я, ниме, чылғы. Хайдағ піс устойчивое выражениелер кӧрчебіс. Ах ӧлеңніг ах чазыларда, я, кӧк ӧлеңніг кӧк чазыда. Мында вот пу местоимениелер, ол, я, паза хазында, кизек. А вот кизек, кизек піс аны тілбестегде кизек киліспинче, аннаңар піс аны, ниме, ну, кизек, кусок, я, орыс тілінең. Че піс аны зачинда ол пірдее дее киліспинче, аннаңар піс аны как, піс аны тілбестепчебіс маленький кусок, ол хайди, я, піс аны маленький. То есть мин кӧзіт пирерге сағынчам, хаҷан сӧстің тілбестелчетсе же, кӧмес піске алыстырарға киліс парча. Паза ол, ниме, Сай-Харада алыптығ нымахта анда на эпический формула, ниме, мин кӧргенде пис на эпический формула тоғасча. Вот ағын кӧллернің хастада ах тирек, ағас ӧзіліп полысхан. Вот. Чоохтирға кирек, пу эпический формула мин пасха хайҷы нымахчыларның алыптығ нымахтарында, ниме, тапхам, я, ол Абдинді, Абумовты, Кулагашевады, Созаевты паза Янгуловтың алыптығ нымахтарында пу устойчивое выражение, пу выражение пар, че аның хай пірее варианттары, я. Че ӧӧнінде піс пілчебіс, ниме, ӧӧн хайдағ, ӧӧн сӧстернең піс оларны тапчатханыбыс. Я. Семён Прокопьевич Кадышевтің ну, нимезінең пасхалалча. Мында ағын кӧллерні, паза ағас тирек, ағас тирек, алай ба ах тирек, Семен Прокопьевичтің парча. А Создаевтің парча ағас пазы, ах тирек. А Янгуловтың глаголларны кӧрзек, соолап ағын суғлар, соолап ағын суғлар. Паза Янгуловтың туған вариант чіли, туған син полтыр. Туған син полтыр. Тӧреерге син полтыр, я? Ікінҷізі, кӱмӱн пурағли кӱн ӧк пӱт парған, кӧлбее чирді чарыт турадыр. Алтын пурағли ай пӱт парған, алғым чирнің ӱстӱн чарыт турчадыр. Пу пастағы мин чоохтаан формуланың соонда кӧбізінің, хайҷы нымахчыларның кӧбізінің пу формула парча. А Семен Прокопьевич Кадышевтің хара чирнің сығы тартып, хара чирнің ӱстӱне кӧк от кӧлбее ӧс парчадыдыр. Ах ӧлеңнің ах чазылары анда мундалызып турлапчадыдыр. Кӧк ӧлеңнің кӧк чазылары анда найхалызып турлапчадыдыр. Ну, минің мында уғаа кӧп кӧзідім, тус пар ба пістің? Чох. Ещё пар, я? Пизінҷі формула. Суғның чалбағы ах талай, анда чалбайып, анда килеп, ағып тӱзіпчадыр. Піс вот кӧрчебіс, хайдағ варианттар, я? Мында хадыл сӧстер, глаголлар, я, паза хайдағ-да синонимнер, грамматический формулалар, грамматический формулалар пасха-пасха тоғасчатханын, я. Анаң не пасха алыптығ нымахтаң Семен Прокопьевич, я. Чирдің пӧзігі ах тасхыллар ӧсліп парған чададырлар. Ағын суғлар ах тасхылларнаң ах чазыларны тобырчадыдырлар. Сынның пӧзігі кӧк тасхыллар ӧсліп парған турғылап чададырлар. Суғның тиреңнері кӧк чазыны тобыра ахлапчадыдыр. Ойлар, хырлар ӧскілеп парған. Ойым кӧллернің тӱбінде ойдар палых ӧслеп чададырлар. Ағас тастар ӧскілеп парған. Час тайғалар мундалды толдыдыр. Сынның пӧзігі сайлығ сын ӧс парған турчадыдыр. Сайлығ сынның алтында суғның чалбағы сайлығ талай суғ анда чалтырап ахчадыдыр. Сайлығ талай суғны хастада халых аймах чон чуртапчадыдыр. Изебі чох хадарған мал кӧп чайыл парған чӧрчедідір. Улуғ аалның ортазы чирде ханның, пигнің ах ӧрге ибі анда турчадыдыр. То есть піс кӧрчебіс, я, уже пасха вариант. Пу зачин, че тиңнестірзе, толдыразынаң 59, я, стихотворная строка. Мында пістің тибіргі, пістің 23, я. Пу зачинда хайдағ, пу зачин хайдағ устойчивый выражениелернең, я, хайдағ пӱт парған. Ол тус чир, я, хайда чуртапчатханнары алыптар. Анаң паза оларның чурттарын кӧзітчеткені, я, чон. И мында пу, ниме, типическое местода мында гипербола кӧп сизінді поларзар, я. Ниме, суғның тиреңі, я, ниме, суғ ахчадыдыр чалтырап, позы чалтырап, я. Изебі чох хадарған мал, не, піс аны чӧс, изебі чох, мында пістің пасха парча. Ах ӧрге иб. Чонны пу вариантта харағы сіліг чон парча. Мал пасу, ниме, хадарған, я, чахсы, хара сӱреліг. Талай, талай суғ. Аха. И чоохтирға кирек, зачиннарда, я, Семен Прокопьевич Кадышевтің, ну вот, пасхазынаң тиңнестірзе, аның значениелерінде кӧп, піс аны развёрнутый подлежащее тіпчебіс. Вот, чирнің пӧзігі ах тасхыллар ӧслеп парған чададырлар. Кӧріңер, хайдағ подлежащее пу, ниме, конструкцияда. Чирнің пӧзігі ах тасхыллар, я, ол прай пістің подлежащее полча. Сынның пӧзігі кӧк тасхыллар ӧслеп парған турлап чададырлар. Пазох кӧрчебіс, я, хайдағ пістің подлежащее. Сынның пӧзігі сайлығ сын ӧс парған турчададыр. Пазох. Вот, міне, вот пу кӧзідімнерде сизінче поларзар, хайдағ пістің подлежащеелер, вот, синтаксис саринаң кӧрзе, хайдағ хадыл-хадыл, я. Семен Прокопьевич Кадышевтің алыптығ нымағында «Алып Хара хан», анда 26 стихотворный строканың, я, ол, ниме, ол устойчивый выражениелер хоостыра, прай пу синонимнернің хоостыра, 26 стихотворный строка пол парған. Че піс мында аның кӧрчебіс, зачем пасталчатханы, хайдағ эпический формуланың. Чирі пасти пӱдер дее полды, чизі пасти тазар даа полды. То есть піс мында кӧрчебіс, пастағызын ох пасха, я. То есть мында сӧс чиис, медь. Аның суғдың чалбағы, я, на сӧстер хайдағ пістің, ағын суғлары, тобыра ахлығ, паза тобырчададырлар. Вот, мында, ниме, ол аналитический конструкцияның, ниме, чададыр, оларның варианттары, я. Ойым кӧллер, хара кӱнӧрте, узы-пазы, ыылас-соолас. Ну, вот кӧрчезер, я, хайдағ, хаҷан істесчетсең, ол варианттар полған на алыптығ нымахта іле кӧрче. Хаҷан піс пілчебіс, алыптығ нымах пасталчатханда, я, зачин хайдағ нимедең, хайдағ устойчивый выражениелердең пӱткен. Анаң соонаң, ну, кӧзідімге алып алыбыстыр, алыптың ады-солазын адирға. Анда ол блокты піс идӧк табыл, ниме, пістің анда нумерация хоостыра, піс пілчебіс, хайдағ формулалар хоостыра, хайдағ сӧстернің пӱдірілчеткенін, я, и аның варианттарын піс идӧк істесчебіс. Ну, чоохтирға кирек, Семен Прокопьевич Кадышевтің алыптығ нымахтарында, ӧӧнінде, может, хысхаҷахти салтарлар итсе. Я, мин тібинчем, мин прайзын, прай алыптығ нымахтарын істескем тіп тібинчем, че мин позымның тоғызымда кӧрген алыптығ нымахтарны, вот, иң улуғ 59 стихотворный строка пу «Хус азыраан Алтын хус», иң кічіг пол парча, иң кічіг пол парча «Сай хара», я. И вот, мин хаҷан лекцияны пастапчатханда, мин чоохтаам Альберт Лордтың кӧрізінең, я, хаҷан пу ӱс стадия хайҷы-нымахчының, нымахчы хайди пастағызынаң ала, и хаҷан ол уже чонның алнына сыхчатхан, хайди ол ӧсчеткені, хайди ол алыптығ, хайди ол хайҷы-нымахчы полып, позының узын алғыдып, я, пу аның теориязы, хаҷан піс поэтика, алыптығ нымахтың поэтиказын кӧрчетсебіс, я, ол іле кӧрче, вот, істескен алыптығ нымахтардаң піс анда кӧрчебіс. Тус, анаң чир, я, хайда, анаң чурт, чон, мал. И че чоохтирға кирек, Семен Прокопьевичтің Кадышевтің на нимес, а пу, ниме, типический нимес на піди алыптығ нымахтарны істесчетсең же. Пасха даа алып хайҷы-нымахчылардаң алып парзаң, пу пір оңдайлығ орыннар, я, олар тӧӧй поларлар. Олар варианттарының на, пу синоним сӧстерінің, алай ба хайдағ-да, вот, мин чоохтаам, грамматический формалар хоос, олар иди ле пасхаларлар. Олар прай традиция хоостыра хайди пістің алыптығ нымах хаҷаннаң ызылған, я, тӧлдең тӧлге хайди парған, ол прай иди ол, хайди тирге, рамказынаң сыхпасха кирек. И если ол, хайди ол законнарға тудылбаза, тудынмаза, ол алыптығ нымах полбас. Аннаңар вот алыптығ нымах, хайҷы нымахчы ысчатханы, я, хайди ол аны пасха хайҷы нымахчылардаң искені, ол прай традиция хоостыра поларға кирек, закон хоостыра хайди алыптығ нымах. Ну, ӱнінде мин, нинҷе тус халды минің? Чох, если чоохтаҷаң полза, испарыбыс ещё, я, а можем піди как чоохтазығ, я, чоохтазығ оңдайнаң. Мин мында, мында. Ещё пір, я? Ага, дальше. Всё, всё, всё. Міне, ам пу пістің амғы тоғыс, если минің час тус халбады, я? Пар, пар, пар тус. Я, ага. Вот міне пу, піс ам тимнепчеткен тоғыс, грант хоостыра тимнепчеткен тоғысты, я, анда минің ӱзінҷі чардығы, пістің фольклорның кічіг, ниме, жанрларның, я, вот таптырғас, ага. Таптырғастар. Мында хай пірее, мин ноға поларды, ниме, талдап алғам, кӧзіт пирерге. Мин пірдее алыптығ нымахтарды хаҷан кӧп тілбестепчезің же, мин сизінмеем, мин сағынғам, алыптығ нымахты істезернең сидік ниме чоғыл тіп сағынғам. Че хаҷан мин пу тоғысты пастабысханда, таптырғастарды паза пу сиспектер, сӧспектерді тілбестерге улам на сидік полтыр. Піс алыптығ нымахтарды піс пілчебіс, я, хайди, ниме, ну, литературная норма нимес пістің, но піс пілчебіс, ноо нимедең ара парча. А мында хаҷан ікі стихотворный строчкада анда кізіні ӱгретчеткені, я, кізіні сизінерге, ибіркізін, ну, прай пістің чуртастаң палғалыстығ ікі алай ба тӧрт строчкада полча. И тілбестерге аны уғаа сидік полтыр. А мин пу пастағы группа, мин уғаа поларды кӧзітчем, сірер алҷаастарны кӧрген, пу 1945 чылдағы экспедицияда піди пазылығ полғаннар. Пу хакас тілінің, міне, полар піди парчалар алҷаастары. Аннаңар сірер алҷаастарын кӧрбеңер. Но чоохтирға сағынчам, міне, пур-пар, ығырт-соғырт, я, ээк-наах, піс аны прай, ниме, контексттең тілбестерге кирекпіс. Контексттең. То есть хайда-да ол полар ығырт-соғырт со скрипом или гремя, скрипя, я, піс аны. Но піс пілчебіс, что деепричастие, хай пірее, ниме, тілбестіглерде же, піс аны деепричастиенең тілбестеп полбаспыс. Аннаңар вот пур-пар чорыхтығ, пулан сын табыстығ. Вот пур-пар чорыхтығ. Мында, ну, звукоподражательный, я, вот пістің кӧп пу, ниме, таптырғастарды, сиспектер, сӧспектерді пур-пар. Ну, пур-пар, хаҷан піс пур-пар тіпчебіс? Вот не пур-пар чорыхтығ. Мин аны в раскачку ит салғам. Может, кемнің-де пасха вариант пар. Ығырт-соғырт чоғырыхтығ, ікі торса хазыхтығ. Вот. Ығырт-соғырт. Анда со скрипом, скрипя, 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 ну, я, со скрипом движется с двумя мешками еды. Вот. Пу прай таптырғастар. Ікі хусхун эх-нах алыс пари. Эх-нах. Пасха чирде мин аны, мында каркают друг на друга, я? А эх-нах можно тирге. Но дерутся. Эх-нах дерутся. Я. Нахтасчалар. Эк, эк-нах. Аал аразында іт пастығ чоғыр оолан пас чӧрче. Вот мында кӧріңер. Аал аразында по деревне іт пастығ. Пастағызын ниме сағынчазар? Іт пастығ ол собачьей головой, я? Іт, потому что вариант пістің сағай тілінде піс адай, а хызыллардаң іт, я, хаастардаң іт тоже пар. А мында кӧріңер, аал аразында, чоохтирға кирек, Хызылларның диалектінде же сӧстер най ла тың хызырылчалар, най ла тың. Вот экспедиционный материаллар, я, уже 45 чылдағы, уже кӧзітче. Хайҷы ӱлтӱн, мында соонзарда пасха ниме кӧзідімнер, сірер кӧрерзер. Ам кӧріңер, аал аразында іт пастығ чоохтар олаң пас чӧрче. Піс ис аны тілбестебіс: по деревне с собачьей головой пёстрый мальчишка расхаживает. Ну, ол не собачьей головой же. А если піс іт толдыразынаң пазыбыссабыс, мында ол пар іділген, сдавленной головой, то есть форма головы іт. Аннаңар мыны пу пістің кічіг жанрларда же, хаҷан кізі тіл пілбинче, ана или сидік полар тілбестер. Мин следующий, ага. А, мына. Тағ чоғар таппах-туппах, тамағының иді чоғыл. Тағ индірет хоппах-хаппах, холының иді чоғыл. Вот. Чӧзер, я? Хайди. Вот мында мин таппах-туппах, тап-туп артыс салғам. Хоп-хап артыс салғам. И піди тілбестеем, и піди. Ну, мында мин сағынчам, в гору тап-туп, а вниз по горе хоп-хап килісче. Я, как бы, аның мында, хайди тирге, андағ, ниме, глаголға полысчатхан оңдай тың ниме кӧрминче, я, хайди піс чоохтирзың. Аар париза хызыр, пеер килізі пос. Ну, мында аар, пеер, париза, килізі, пос, пос, хызыр. Мында пістің ол саринда, пістің, ниме, ещё варианттар пар, я. Ниме, ага. Мында пар ещё озарих, пузарих. Вот пу варианты. А кӧріңер, хайди тартып парған, сынында хайди орта полар. Ол саринда, пу саринда. Озарых, пузарых. Ну, кіміс, ниме полар. Ам кӧзір хазыр тӱсче, халых чоны хығырча. Я, кӧзір хазыр. А вот мына хая тазы хабдық, кӧгдік, чалғыс ағас чалтых, чултых. То есть, хаҷан піс пілчебіс, но нименең ары чоох парча, мына хол теербені. Я, пікірі, хол теербені, піс пілчебіс, хая тазы, ол действительно, ол хоғдырыпча, хығдырыпча, паза хайдағ, мына хығдыр, кӧгдік, я, чалтых, чултых. Я? Вот. Тас теербін, я, тас теербін. Ну, піс пілчебіс, теербін хайди тоғынчатханын. А кем теербін хаҷан даа кӧрбеен, ол аны ағын алисит полар тілбестерге. Не, я ни за что не отгадаю. А мына тоңмас парбас тоды кӱл, пу, ну, ниме, звёздочка ит салғам, ол, ниме, сӧстіктең алған. Мына, тоңмас парбас тоды кӱл, Тоды кӱл таңсымағат. Ну, мында, я, тоды, ол кічігдең пазылығ, и пір оолы пазылығ. А, ниме, а пістің сӧстікте ол уже мына піди парча. Аннаңар мин аны галочка, ниже, ниже. А тоды ниме теен ол? А? А ол, ниме, пу кічіҷек жанрларда андағ пар хачылдай, тычылдай, я, как собственное имя, тоды тоже, ол прай, я, ам, ещё. А мына кӧріңер. Пір инейік ханнаң хустар. Піс пілчебіс, хастарның диалекттерінде хустар, ол хуртур, урарға. Я, хустар. Пір инейік, кӧрчебіс, ханнаң хустар. Одна старуха кровью извергала. Мин аны пастағызын тоже, ну, замечаниелер, если мин саба тілбес, соң мин ниме истірем. Вот, кӧріңер, сановарға хызыл кӧс сухханы, а ханнаң хустар. Вот если піс аны одна старуха, вот піс пілчебіс, что если красные угли, мында, ну, извергала паза хайди. Чох, анда получается, пу иргі самовар, я, андар кӧс. Чох, ол ниме, труба анаң полча. Андар кӧс ниме тіпче, анаң сапог одыртча. А вот ам хайди полар. Это получается, засыпает в самовар уголь. Одна старуха кровью засыпала? Чох, ниме, старуха, именно самовар. Чай хус пир меге тіпчелер, я? Я, пістің хус пир. Чай хус пир, хус пир, хус пир. Вот мин Чох, пістің хус пир тіпчелер. Ну, хус пир, аннаңар мин чох, хастарның хус пир. А вот пу, пір инейік, это и есть самовар. Нет, ну, піс же таптырғастаң самовар тіп паспаспыс. Ол же отгадказында аның турча. Чох, получается, про самовар загадали загадку. Ничего, мында, Ну, тадарның мышлениезіне пілдістіг ол, ноға хамаң извергала, извергала. А орыснаң тілбестеп поларға символ. Я, извергала сӧсті. Вот мин нимее хустур хайди, піс пілчебіс хастардаң ол урарға, урарға. А мына мин аны піди, ол минің сурығда турча, ноға мин аны пӱӱн, ниме, пеер алдыра сығарғам, чтобы, может, сірернің хайдағ-да пасха варианттар орыс тілінең полар, я, извергала. Вот. А хустур ещё можно хузарға. Ну, вот аннаңар, но аны хайди извергала. Старуха кровью изрыгала. Кӧзір хазыр хус киледі, пағ тастап чиділбедім. Мында кӧзір хазыр, шумя гремя, ну, пір кістіг, я, шумя гремя. Анаң пудыр-падыр инейек, пудында тамкалығ, пузыр-пазыр пузыр инейек, пазында тамкалығ. Тамкалығ. Тамкалығ, аха. Вот, аха. И мына 21 лизінде. Озарых хазың, позарых хазың, ортызында ойлама позырах ат. Вот, озарых ол саринда, кӧріңер, хайди тартыл парған. Пу саринда. Если орта чоохтанза, я? Ол саринда, пу саринда. Че піс кізі озарых, позарых. А мына 24-ҷі. Тӱрчем, тӱрчем, тӱр тооспадым. Заворачивал, ол чол. Хаҷан аның пілбинчезің, ну, ниме турғанды. Вот если, ну, тӱрчем, тӱрчем, тӱр тооспадым, а. Тӱрерге, в смысле, ниме дее ме? Вот мин пірдеен таппас чыхсам. Чіфте піди чіт. Я, тӱрчелер, тӱрчелер, я. И тӱр тооспадым. А пу чол. Мотаю, мотаю. Мотаю, мотаю, но пу чол. И никак не намотаю. Я, кӧксі кӧгдей кӧре шешен. А может, там не могу закончить полар? Хайда? Заворачиваю, сворачиваю, не могу закончить, да? Да. Заворачиваю, сворачиваю, и не могу закончить, я. И никак не заверну. Не заверну, я, я, я. Не заверну. Ну, да, буквально не закончу, ну, ол, я, читіре тоозылбаан, я. Не заверну, я. Заворачиваю, не сворачиваю, не заверну. Заворачиваю, сворачиваю. Тілбесте. Не заверну. Вот, кӧріңер хайди. Кӧксі кӧгдей кӧре шешен. Кӧксі кӧгдей кӧре шешен, ол чиркен. Шешен. Чиркен. Шешен. Чиркен. Ага, следующий слайд. Тохтаңар, тохтаңар. Кӧксі кӧгдей кӧре шешен хомыс андағ ба? Хомыс? Я. О, парабыс. Кӧксі кӧгдей. Игір-пӱгір кажашка пір хорысча трампока. Кажашка. Вот. Игір-пӱгір. Игір-пӱгір кажашка. Но мында, Игір-пӱгір. Игір-пӱгір. Казачка в кашемировой шали. Пір хорысча трампока. Пір хорысча, харысча ба? Я, а трампока ниме? Трампока, вот, кашемировая шаль. Табылған. А мындағ нимелер кӧп анда, хаҷан, ну, ниме, тоғазарлар. Шары киҷек ахаҷымны шара хахып ыстым, шала шолым тура тӱсті. Вот кем чилім отпаан, ол тоже аны мыны тап полбас, я. Чилім сапханы. Половина палки раскололась, но боль памяти. А? Чилім сығарғаны. Я, я, чилім сығарғаны. Тадарның хырылығы. Сарызы хағызымны чарыс хағып Чарыс хағып ыстым, чалас, я, чалас оолам тура тӱсті. Я. Чилім сапханы. Аны тадарлыптан піл полды. А мына сырлығ хоробьям читінде сындыжам іди тадылығ. Вот. Хоробьям, я? Ну, мында мин просто кӧзіт пирерге сағынғам диалект. Чарым ағазымны. Я, я. Чара. Чара. Чара хағып алдым, да. Да. Чалас оолах тура тӱсті. Ага. А вот пу 27-ҷі листі кӧріңер. Хат-хат кизижік, хати сахан кизижік, пӱк-пӱк кизижік, пӱкти сахан кизижік. Ну, книга, хаҷан піс пілчебіс, что ол книга, книга хайди иділген, піс пілчебіс. Че хайди аны тілбестеп аларға. Вот хат, хат, хадыл, хадыл, я, хати, хати салғаны. Ну вот, слой к слою, снова сложный кусочек, сгиб, сгиб, снова согнутый кусочек. Ну, может, сірер мині чараспассар. Пока мына мындағ вариант. Потому что пӱкти, пӱк, пӱк, пӱкти, это пӱкти, складывать, я. То есть мында піс, чос, хаҷан кізі тіл пілбес, аны тілбестирге ол даа сидік полар. Пічігінде кізі. Вот. А ол ещё надо пілерге, ол кічіг жанрларда хайди пічіктерін же, чтобы если ол таптырғас полза, аны таптырғас оңдайынаң тілбестеп саларға кирек. Ам тос-тос кемежем, ахаш іскілік кемежем, кидір-медір кӧдежем, уш алалығ хахазым. Вот. Тос-тос кеме, кеме, лодка, я, ахаш іскілік, деревянные вёсла. Ахаш іскілік кемежем, да. Тос-тос, берестяная. Иппе китчең куашня. Да, куашня. Ага. Иппе итчең куашня, иппе пухаҷаң курчужак. Курчужак — это кӱрҷек. Курчужак, я? Сакырыш, табах. Ну, курчужак, сакырыш и табах, блюдо. Вот мына, следующий слайд. Сакырыш. Иппе китчең. Я. Куашня, куашня. Так. А вот мына, кӧптіг шайнилік тоғазылбин тур. Кӧптіг. Вот піс пу халас итчетсі же, піс чус кӧптірген, я, кӧптіг. А вот ниме, шайнилік, шайнюшкалар. Шайнюшкалар. Тоғазылбин тур. Ну вот, перевод аның: пышные шаньги не могут встретиться. Пазы пірдее вариант таппаам. Кӧптіг, вот. Пока мындағ. А вот кӧріңер, сирт-сарт, сирт-сарт, сирт-сарт пазыттығ, сикпін хара пӧріктіг. Сирт-сарт, мында кокетливая. То есть піс сасханы піле тура, хайди аның оңдайы, я? Сирт-сарт мында килістіре. Сирт-сарт чорыхтығ, сикпін хара пӧріктіг. Я, я, я. Кокетливая. Хая ӱстӱнде хазах ат одырча. Вот. О, азы хандырың. Ну, мындағ пример пістің кӧзідімде пар. Піс пілчебіс, что лампочка Ильича теені, я? Хайдаң килчеткен, то есть орыстардаң килче, аннаңар мында хазах ат. Аха. Тадар нимес. Я, а, мына кӧріңер. Хая ӱстӱнде хазах ат. Ылдым ікі лас. А ол мындағ лампа, наверное. Чур мындағ. Я, я. Я, я, стекло піди. Да, я, я. Ноға именно хазах ат? Керосиновый. Я, я. А мына вот. Кирек паза, ол же мындағ, извиняюсь, пу самый чайаалары чалбах ниме. Керосиновый лампаның стеклозы. Я, я, я. А ол же чайаалары хоостыра, оларның лампа. Я. А тадарларда андағ чоғыл. Я. А мына, 48-ҷі листте кӧріңер. Ылдым ікі, ла сигіс, халы тӧрт, хамҷы пис. Мының хысхаҷахти варианты пар. Ікі ле. Ылдым ікі, ла сигіс. Андағ парох. Вот пу толдыразынаң аннаңар мин мыны кӧзіт салғам. Сынында, ниме, тілбестігде ол хаҷан хысхаҷахти парча, ылдым ікі, ла сигіс, анда утығдыма. Два, ула восемь. Ула сигіс. Я? А мында пістің адайның ікі хара, сигіс инҷегі, хузури азар. Вот. Ну-ка, вот, таттыды, ну-ка. Лай, лай, лай. Ла сигіс. Ылдым ікі, ла сигіс. Халы тӧрт, хамҷы пис. Адайның ікі хара, сигіс инҷегі, хузури азар. Ылдым ікі. Вот. Вот, аннаңар мына лист 42, я. Ікі хыри ирік нарых, ӱр-тӧбі тоң молат. Ну вот мында мин аны ікі хыри, мин аны ирік нарых ит салғам, гнилой ирік нарых. Ол же ирік парған, ну, ирік парған, ирік парған, ниме, ну, хайди аны. Вот ол тоже минің сурығда турча, аннаңар мин аны. А пу мин сағынчам, пу найлы килістіре. Лист 43-те, я. Спичке іл полбадым. Спички на деревянный гвоздь не смог подвесить. Ну, мырха. А ноға спичка деревянный гвоздь? Деревянный гвоздь. Я. Спички. Спички. Деревянный гвоздь. Я. А, ниме, ибде, тадар иблерінде ӱнетін спичка хазапчатханнар. Анаң мал сохса, ол идін андар хазапчатхан. Ол спичка адалча ба? Спичка. Ну, пістің ам хайди сиренка тіпчелер, спичка. Сиренка. Следующий. Ага. Хорап-сарап тон тіктім, хомайларға чарабады. Я, хорап-сарап, измеряя, примеряя, шуба сшита, оторачивать не получилось. Тигір чирні ибіре чӧрзе, тирлебес парбас кӧкетей. Вот. Тигір чирні, мында піс пілчебіс, тигір небо, то есть мында мин аны повсюду. повсюду. То есть, я, чир ибіре тигір чирні. А мында точно мылтых, потому что мылтых. Пу нымах и пазылғанда ахча. Ну, пілбинчем, мындағ ікі вариант, ол прай мылтых парча. Я. Ну, мылтых ахча, да? Хай пірее, ахчаға тоже. Я, хай пірее чирде, ниме, ол таптырғастары, вот аны тоже кӧрерге кирек. Кӧмес, ниме, пасха-пасха пазылып парча. Вот міне, тимір тайахтығ, садыры сырайлығ. Таш-тош пол пари. Ниме тіккені, іңенің хурчуның. Таш-тош, таш-тош, вот, таш-тош пол пари. Издаёт звук, ну, таш-тош, звукоподражательный, таш-тош. То есть, если аны орыс тіліне таш-тош ит салзаң, даже пілдістіг полбас, а минің ноға-да машинка турча, Зингер. Че следующий. Ам уже сӧспектер, паза сӧспектер, я. Ам иссең хулаанда, кӧрзең хараанда, тіс хызыртпаҷаң. Вот мында иссең, кӧрзең, я, вот, ну, не, храни услышанное в ушах, увиденное в глазах, рта не раскрывая. А тіс хызыртпаҷаң. Я, зубы не скаль. Тіс хызыртпаҷаң, а почему рта не раскрывай? Если тіс... Ну, зубы не скаль, получается. Короче, иртен махтанма, и всё. Чох, чох, анда тың хырсайба тиді. Иссең, если истіп алның хулағыңда, позыңда тут кӧр полдың, мизіңде. Сондағылар, мин аны тіс хызыртары ол хатхырарға ба? Анда чоохтанарға ба? Анда пулбырап чӧрбе, короче. Я, я. Ам пу сондағылар мин уғаа кӧзіт пиргем. Пістің чонның оңдайында, хайди тудынарында, хайди пістің кибірлерде полчатхан, вот, хайди олар кӧзіділіктер, я. Айлас таа полза, чол чахсы, ағырыс таа полза, хыс чахсы. Ағырыс мында девушка скромная, ағырин хыс, сым хыс, скромная. Хазыра малны хышлатпаам тібі, хыс паланы хасхыртпаам тібі. Вот кем пілбинче пу традицияларны, я, хаҷан пістің хыстарны оғырлапчатханын же. Вот пістерге тоже сидік поларҷых. А мында хасхыртпаам тібі, не говори, что тёлку мычать не заставлял, не говори, что девушку не умыкал. Ой атты ойлатпаам тібі, оол чӱрегін хайнатпаам тібі. Вот мында пу уже пістің той кибірлерінде, я. Не говори, что на буланом коне не каталась, не говори, что сердце парня не волновало. Следующий. Уже тоосчам, кӧп полбады. Парчыдым тустың, паға кірдім хыстың, тӧленчедім тустың, тӧлеге кірдім хыстың. Мин мыны пастағызын, пу паға кірдім хыстың, хайди, ну, піди тілбестепчеткен оңдай, но мин аны в петлю тіп ниме, аны хаҷан прай хығырыбысхам, а пу тіпчеткен, ну, ниме ол. То кибірні: печень съел солью, в сети попал, паға кірдім из-за девушки, то есть не в петлю он полез, а в сети. И селезёнку съел, вот селезёнку съел солью, аны мин пістің чонда вот теңнестірген, пістің чӧзінде, парымачыпча, переживаю, я. А вот, ниме, тӧленнің мин пірдее вот аны піске надо, ниме, тілдің істесчеткен, чоохтазарға, я. Хайдағ фразеологизмнер тӧленнің пар, селезёнканың, чтоб піліп аларға. Мында хайдағ селезёнку съел солью, піс пілче, селезёнканы чіминчелер. Я. И должником стал из-за девушки. Выкуп. Пу выкуп. Я, тӧлеге кірдім, пу выкуп. То есть калым. Калым, я, калым. Вот. Кӧрбеені, кӧрбеені, чазы кӧрген. Чібеені, чібеені, чазы чеен. Киспеені, киспеені, чазы кискен. Вот. Не видевший ничего, ничего не заметит. Не пробовавший вкусного, вкусное не поест. Не носивший хорошее, хорошее не наденет. А мында іскер тӧдірлі. Хысхаҷах тіпче прай. Не тянет, не везёт. Айлас таа полза, чол чахсы, айлығ даа полза, хыс чахсы. Піс пілчебіс, мында пусть хоть с поворотами, я, всё же дорога, пусть беременна, но всё же дочь. Пу пістің кибірлернің палалысы, я, піс пілчебіс, что мының алнында хыс азах хар полза, ол, ниме, чонның тілінде полҷаң, а паза экспедиционный материалларда 50 чыллардағы тоғасхан Пии аймаандағы пас пір, ниме, фольклорды пілчеткен ипчі чоохтапча. Мының алнында хыс кізі азы хар пол парза, иҷе-пабазына чоохтирға хорыхча, и ол, чиит хыстар пістің же ӱстӱрмес тіп чӧрҷеңнер. Ирге парған ікі тулуңнығ, я. А хыс азы хар пол парза, чол арт салҷаң. Палада палғалых, а мында кічіҷек чол полҷаң аның. А иди чол халза, иҷезі сизініп, аның пілче хызы азы хар пол парғаны. Чоох чоохтабин, че састы иди чол арт салҷаң полтырлар. Ол экспедиционный материалларда пар. То есть піс мында кӧрчебіс уже пістің сегірбеске сегірбе, харыспасха харыспа. Задиру не задирай, с упрямцем не пререкайся. Дальше. А вот мына. Ма сиге мор шоҷах, систечік пу кӧрезің. Ну, русский вариант. Я? Ну, вот мында ма, вот тебе цветочек, а ягодки потом. Ну, это только цветочки, а ягодки потом. Я? Ага. Палғаштығ чирде чӧрбе, палалығ хат албаспын. Тылолығ чирде чӧрбе, тулуңнығ хат албаспын. Вот мне тоже ол тігі кӧзідімнің кӧрзебіс, я: по грязному месту не ходи, женщину с ребёнком в жёны не бери, по болоту не ходи, женщину с косами не бери. То есть палалығ ипчі, ол уже ӱстӱрместіг нимес, ол уже мына піс с косами, ікі тулуңнығ кӧрчебіс. Уйатпасха сор табаны імес сырайым. Лицо не полозья сани, чтобы стесняться. Русский вариант: держать лицо кирпичом, я? Не, лицо не полозья сани, что сор табаны імес сырайым. А сор ниме теен? Сор же. Сани. А, сор. Сор. Ну, ол пу, мин чоозыр алҷаста кӧргем, пу, ниме, иди парча ол, 45 чылдағызының, ол, ниме, лицо не полозья, то есть держать лицо кирпичом, я. Пӱрнінче суғ кирзе, сӱскіҷі полазың. Мына вот пу лист 64, я, пӱрнінче суғ кирзе, сӱскіҷі полазың. Затемно воду заносить, скандалом быть. Пістің же орай кір парза, суғ кирерге чарабас. Алай ба суғ чох пол парза, ибде суғ кирчетсе, спичка ӱртепчелер. Я? Вот мына азынчатханы же, орай пол парза, суғ кирерге чарабас. Хырыстабыс полар, я? Ага. Тӧдір тӧлеп, илгерейдім. Шох кізі тӧдірлеп, пояснениезі підӧк пирілче. Шох кізі тӧдірлеп парады, пай кізі илгерейді. Бедный назад тянет, богатый вперёд идёт. То есть каждый в своём соку. Тӧдір тӧлеп, я, илгер идім. Илгер идім. Илгер идім. Так. Следующий. Тоозылча уже. Шох ой. Шох ымана. Шох ымана, шох. Шох ымана хордың шох иттің. Вот мына, шох ымана хордың шох иттің. Ту малость не делать ещё меньше. Хор, хор идерге. Хор идерге, я. Шох нимені хордың шох. Я, ещё хор иттің. Вот. Ту малость не делать ещё меньше. Ага, ну всё. Че вот мындағ тоғыс ам пістің парча. Тілбестіглер иділче. Сурығлар пар ба? Сурығлар кӧп, конечно. Минің сурығ, сірер грант хоостыра лекторий, лекциялар узарадызар ба ещё? Пар ба сірернің, ниме, кӧңнілерің? Пока мин чох. Пока мин чох, сірерге нимені тимнеп аларға кирек. Килер чылда пазох ползын. Аха. Че, чахсы. Ну, алғыс ползын, сурығлар чох полза. Піс ам ине тілінең сығара сертификат пирчебіс. Ну, мин пӱӱнгі Надежда Степановна маңнам, мин тоғысха сыхса сертификат ағыл пирем, я. Надежда Степановна, улуғ алғыс. Грант хоостыра, итчеткен киректер хоостыра піске мында чоох апарған ӱчӱн, я, аның артында мында сертификаттар, мына пока, я. Анаң, ну, кӧнері соонаң сертификат тимнеп ағыл пирербіс, я. Сурығлар чоғыл ба пірдее? Хайдағ-да сағыстар пар полар, кӧңнілерің пар, чоохтанча. Надо хығырарға пу нимелерні, алыптығ нымахтарны. Хайди оларны хығырҷаң? Ну, сағыста, значит. Кӱнде ханҷа строчка хығырып оңарла мин. Вообще, пірдее ниме оңарла мин полыстым. Прай чарыхха сыххан нинҷе тоғыс алыптығ нымахтардаң? Елена Петровна, алза, прай чарыхха сыххан. Я. Алза тоғынчазың, да. Холдаң на тоғынчазың, пастап. Сергей же чатханнаң ойнапча, надо приял. Илігде чоғыл. Анда 200 азыра рукописный фонд сірер санапчазар, я? Ол пазылбаан. Ну, ам чарыхха сыхпаан же. Чарыхха сыхпаан, ну, ол парлар. Парлар. Сынында олар сірер кӧргезер, тутхазар. Я. И, я. А чарыхха сыххан олардаң нинҷе? 50-ге читпин. Ну, иди полар. 50-ге читпин. 50-ге. Анҷа чылға. Так, например, а мин, вот, а чарир пу фондты алып алып, хайди тигі, ну, хотя бы сканер итіп, хайди тигі, мындағ сканердең дее сығарып саларға. Оборудование миллионға чағын турча. Анда. Піс аны уже пу чыл министерствоға программа «Остров асхабыс», пістің анда, я, 1 миллионға чағын, ниме, программаларның прай пол парған. Министерство аны. А хайдағ анда оборудование кирек? Анда мында ещё чоохтирға кирек, ол книгалар чіли прай итіп парған. Аннаңар анда сканировать полза, алай ол книгаларды килізер хатап прай нимедерге. Расшивать, я. Я, потому что анда піреелерінде прямо, ниме, хызыл строкаларда артыстынҷа, поляларға читіре прай пазыл парған. Аннаңар піс ам пу тоғысты тимнепчес. Анда пістің андағ книганаң кӧрчебіс. И пірее-ікі буквалар піс кӧрбин халчабыс оларны. Аннаңар піс анда тохтапчабыс. Хай пірее страницалар уже прай анда сӧс полған, я. Ам мының мындар пістің сӧле тартылза, піс аны тимнеп полбаспыс. И піс чонның пазылған нименең киліс парча, чонға нандыра айландыр полбаспыс. А пістің соонаң, кӧзідімге алза, наука істезігліг институтында тіл пілбинчеткен тӧл килзе, олар аны хаҷан даа ит полбастар. Аннаңар мин сағынчам, пістің тӧлге улуғ мындағ нандырығлығ тоғыс, и хайди, ну, миссия пол парча, я, пістің улуғларыбыс артыс салған текстерді хайди даа сығар саларға кирек, алынҷа кинделер ит саларға кирек. Паза мин нимені уғаа мындағ ниме кӧргем, Алтайда наука істезігліг институты, оларның прямо госзаданиеға кірче оларның нимелері, пу Алтай батыр же томнар, олар 16 том сығар салғаннар. И оларның ікі линия парча. Алтай тілінің орыс тілі тілбестер и алтай тілінің томнар сығарылчалар. Піске идӧк идерге кирек, сығарарға кирек, сығарарға. Аннаңар піске идӧк кізілер кирек, я, ну, технический тоғыс итчең кізілер кирек, я, и пістің наука тоғынҷылары секторда парлар. Андағ нимені хайди даа піске соны салдырбин идерге кирек, мин сағынчам. Студенттернің практика, магистранттарның пар за, оларны можно использовать. Чох, мында сурығ парча, что пу программа чіли парған. Пу Алтай, ну, анаң Якутия. А программаны кем суурыннар идерге пістің институтта? Правительство республика, анаң, аны. Ну, пістің, мин нинҷе чыл тоғынчам, пір хати даа институт ол программаны тимнеп правительствоға сыхпаан. Ну, андағ даа ещё не созрел. Аннаңар, ну, хайди, соны салтырчабыс че. А пӱӱн иділбеен ниме соонаң хаҷан даа иділбеен. Аннаңар піске срочно, пістің хадарҷаң кӱнібіс чоғыл, піске срочно андағ программаны и прай ізіктерзер тохтадарға кирек піске. Правительствоны теребить, теребить, теребить.